Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, masih di Jang Ibe Channel. Nah, untuk video kali ini sekarang kita lagi ada garapan motor berisik. Kan suka ada yang nanya ke saya ya, Bang, motor saya berisik, kira-kira apanya ya? Nggak tahu berisiknya kayak gimana, kan saya nggak tahu, bener nggak? Saya suka bingung kalau ditanyain di komentar, yang DM, Bang, motor saya berisik, bunyinya ngosrok, kira-kira apanya ya? Saya agak kesusahan, Bang, jujur. Kalau misalkan saya nggak dengar suaranya, karena berisik itu banyak tipenya. Jangankan hanya berisik gitu kan. Untuk bunyi ngeletek aja itu banyak tipenya dan banyak penyebabnya. Terkadang saya kalau nanya kayak gitu nggak jawab, kenapa? Soalnya saya takutnya salah jawab, nanti salah ke abangnya gitu ya. Makanya untuk ngejawabnya saya rata-rata pasti di video ya Bang ya. Jadi kalau ada komentar ataupun DM yang nggak saya balas terkait pertanyaan yang masalah bunyi-bunyi, pasti saya balas di video gitu. Jadi subscribe aja, subrek ya, biar abang dapat notifikasi, oke ya. Dan sekarang pun ini lagi ada Vario, ini bunyinya ngosrok, kita dengerin ya, yuk. Nah ini Bang, bunyinya kayak gini nih. Ini bunyinya, jadi dia bunyinya pas ketika diputar roda belakang aja ini udah kedengeran bunyi ya. Sekarang kita puterin dulu Bang. Nah, ke belakang ini ada bunyi, ke depan pun ini ada bunyi. Nah sekarang kita coba hidupin mesinnya ya. Nih, saya ngelakuin pengecekan. Kalau dihidupin mesin makin kedengeran, apalagi diputar ke belakang. Nah ini kedengeran Bang, mungkin di kamera nggak terlalu kedengeran, tapi kalau untuk suara aslinya di sini dia kedengeran. Kalau ke depan cenderung lebih halus, nggak ada suara tuh. Ya, tapi kalau ke belakang, nah ada suara timbul. Kalau dari ciri-cirinya, ini lebih cenderung ke lahar puli belakang. Cuman kita pastiin buka dulu nanti biar kelihatan ya Bang ya. Gitu, karena saya bukan malaikat, sekali lagi saya bilang, yang bisa melihat tanpa harus dibuka. Nah terkadang suka ada orang, mana kunci dalapan kah? Minta kah? Terkadang suka ada gitu kan, sebagian dari teman-teman yang suka apa ya, berpikir bahwa montir tuh bisa nebak tanpa harus dibongkar. Nggak semua Bang ya, nggak semua penyakit bisa ditebak tanpa harus dibongkar. Jadi terkadang untuk nyari penyakit ini harus dibuka dulu baru bisa ketahuan. Apalagi dari komponen mesin. Ya, apalagi dari komponen mesin. Jangan berpikiran bahwa setiap montir itu bisa menganalisa penyakit tanpa harus dibongkar. Nggak semua ya, tetap harus dibongkar dulu untuk menghindari kegagalan begitu ya. Harus dicek dulu. Kalau misalkan nggak dicek dulu nantinya salah. Kecuali kalau misalkan kita udah terbiasa ataupun pengalaman kita udah sering menemukan penyakit yang kayak gitu dan rata-rata penyakitnya di situ, baru mungkin ada gambaran penyakitnya di situ. Kayak saya barusan. Suara kayak gini kemungkinan besar di puli, tapi kan nggak tahu, makanya dibuka dulu kayak gitu ya. Jadi kalau misalkan abang ngecek di bengkel, mau bengkel saya ataupun bengkel orang, jangan heran kalau misalkan montirnya ini nyaranin, iya Pak, nanti dicek dulu ya. Iya Bang, harus dicek dulu. Kalau nggak dicek gimana? Gitu ya. Jangankan dari mesin, dari CVT aja. Bunyi dari CVT itu banyak faktor, banyak penyebab, banyak tipe. Ada bunyi ngosrok, ada bunyi tek-tek, ada bunyi tok-tok. Dan itu ketahuannya kalau misalkan udah dibuka, baru kita bisa ngelihat pasti dia letak kerusakan jelasnya ada di mana. Gitu ya. Saya jadi ngoceh-ngoceh ini pagi-pagi, nggak apa-apa Bang, buat kebaikan kita. Jadi biar nggak salah paham ke abangnya, biar ya makin enak aja lah. Jadi walaupun jauh ke saya, nggak ke sini, ngecek di bengkel yang deket daerah abang, sama aja. Nggak ada perbedaan. Ya Bang ya, nah ini sekarang udah kebuka, kelihatan nggak Bang? Saya pas nggak ya kamera ya? Nah ini udah kebuka, kita dengerin lagi. Nah, ini suaranya makin jelas, trackernya mana kah? Nah ini suaranya makin jelas Bang. Untuk memastikannya ini harus dibuka
Ya saya aja yang udah sering menemukan penyakit kayak gini tetap harus dipastikan dulu. Ini harus dibuka. Kalau misalkan nanti ketika dibuka puli suaranya langsung halus, nah itu berarti permasalahannya hanya ada di lahar puli belakang sini. Tapi kalau misalkan nanti pulinya udah dibuka suaranya masih tetap ada, nah berarti kita bisa mencurigai daleman gearbox rasio sini. Ya gitu bang. Yuk sekarang kita tinggal buka dulu. Sekali lagi saya tekankan sama abangku semua, khususnya subscriber saya tercinta. Iya 17 apa 18 kah? 18 ya. Pagi-pagi si Mar lihat kunci. Belum tidur bang saya bang ini. Aduh. Oke. Jadi tetap harus dibuka dulu, diperiksa dulu ya bang ya. Gitu ini. Buka. Ini dibuka. Coba. Nah ini kan halus nih. Tuh. Tuh ya. Gitu. Kan ngecek apa-apa tuh gampang. Kalau misalkan udah ketahuan, udah dibuka. Kalau belum dibuka ya susah. Begitu. Nih dan ini yang saya rasain. Nih kalau diputer kayak gini, ini dicolok ya dari sini ya. Nih dicolok nih, ditekan. Nih laharnya udah ada mulai gergel dia. Laharnya. Kalau udah kayak gini, udah dibuka kayak gini, kita udah mulai bisa menyimpulkan bahwa letak penyakitnya ini ada di lahar puli sini. Tapi kalau misalkan udah dibuka kayak gini, diputerin, suaranya masih tetap kasar, berarti di gearbox sini. Entah lahar, entah gigi. Ya, itu harus dilakukan pembongkaran dulu juga, baru bisa ketahuan permasalahannya ada di lahar atau di gigi. Begitu ya, Bang ya. Sekarang udah jelas di sini. Sekarang kita buka dulu, kita ganti lahar puli belakangnya. Oke ya, Bang ya. Yuk. Lupa bang, saya belum nyontoin lagi. Biar makin jelas ya bang ya. Biar makin jelas. Ini kan tadi udah diputar tanpa ada puli nih. Suaranya halus. Sekarang kita masukkan lagi pulinya. Nih. Kita masukkan lagi pulinya, kita puterin lagi ya. Nih. Tuh. Ya bang ya, sebenarnya untuk video ini tuh udah ada di video saya yang sebelumnya. Udah saya bahas di tahun lalu, cuman ya untuk memperjelas lagi aja, barangkali ada penonton baru, ada subscriber baru yang belum lihat video itu ya, mudah-mudahan dengan adanya video ini jadi ada sedikit gambaran lagi. Oke bang ya. Kalau dipasang bunyinya kayak gini, kalau dilepas bunyinya kayak gini. Nah ya. Dan untuk cara pergantian ini udah ada tutorialnya di channel YouTube saya, cari aja di playlist tutorial injeksi ataupun nanti linknya saya sertakan di deskripsi. Untuk cara pergantian ini untuk perawatan puli itu udah banyak, udah lengkap ya, tinggal dicari aja di playlist. Oke ya bang ya. Sekarang kita buka dulu bang. Kita. Nah oke bang, sekarang ini udah dibersihin, udah dicuci semua. Ini udah diganti juga, laharnya udah diganti. Urutnya mana aja? Bambu aja. Nah ini dia bang. Ini lahar bekasnya. Tadi udah diganti lahar bambunya. Dan ini udah diganti pakai yang baru. Sekarang kita cobain ya. Nih. Kita cobain ini suaranya kayak gimana sekarang. Oke. Pas dimasukin grosok jadi sada. Wah gagal tutorial ini. Nih. Ini tanpa ada puli kan kayak gini suaranya ya. Nih. Nah, sekarang kita tinggal masukkan pulinya. Nah, masukin, terus kita puterin. Nih, ini nggak ada grosok kayak tadi, nggak ada. Nah, ini suaranya makin jelas. Trackernya mana kan? Oh, ya kan? Karena suaranya suara yang kayak tadi itu ditimbulkan dari lahar pulinya, yaitu yang ini, yang diganti ini. Nih, ya bang ya. Nah sekarang ini udah beres, tinggal pasang balik, tinggal dirakit lagi. Dan untuk suaranya saya yakin ini nanti pas dibawa jalan pun udah hilang. Karena dari sini aja udah ketahuan. Ini dipasang puli, suaranya kayak gini. Dibuka puli suaranya kayak gini, jadi nggak ada perubahan. Nah, kalau nggak ada perubahan kayak gini kan berarti bener semua ya. Nah gitu bang. Jadi untuk video kali ini saya rasa cukup karena hanya ini yang ingin saya sampaikan. Jika ada salah-salah kata ataupun ada yang kurang terkait video saya, silahkan tambahkan di komentar, silahkan koreksi di komentar. Saya PB Jang Ibi channel undur diri, sampai jumpa di video saya selanjutnya. Ini tinggal dipasangin. Kah? Oh ya rakit.